Kondisi dalam rumah, kamar mandi bocor, asbesnya terbang ke bawah angin. Kamar bocor semua, dalam rumah becek. Ini kondisi tengah rumah, bocor semua dinding. Basah. Ini kamar juga. Ini kamar baju basah semua. Ya, setrika ya, rusak enggak? Lupa taruh bawah. Sini, Mi. Kalau ada nih. Ya Allah, emak, tinggal weh.